Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal, nɛ nɛ kä diaal kä Pangak kɛnɛ Bentiu. Nɛy ti kä kä Lɔw Nuɛr kɛnɛ dhɔr Jɛkɛny. Ɛ la message ɛ lat ɛmɛ jɛn ɛ message mi tɔɔt ɛlɔ̱ŋ, ca bɛ message mi di̱i̱t. Kä message ɛn mɛ mi lat jɛ ɛlɔ̱ŋ, lat jɛ kɛ kui̱ mɛn mi ji̱n ciak. Rɛy däk ɛn ɛmɛni. Message ɛmɔ lat jɛ kɛ kui̱ mɛn mi ji̱n ciek rɛy däk ɛn ɛmɛ bi rɔ jiäk ti kui̱cädiɛn. Mi ci riɛk mi di̱t ɛmɛ cɛ ben cɛ kɔn wee dee ciëëni ni kɔn. Canɛ ben cieŋ ni raar. Ɛ ci kɔn rɛy ti̱ni. Komɛ dan te kɔn ti̱ni kɔn rɛy juac ni kɔn. Te kɔn kɛl kɛ ɣɔɔ kɔn. Te kɔn kɛl rɛy ka̱n ni kɔn thil mi go̱o̱r kɔn kä raan. Cɛ ben tuɔɔk rɛy cak mi cär kɛn ɛmɛni. Ɛn ɣöö ci gat kɔn politician ni. Ci gat kɔn general diaal ciɛ kɔn cuɔr a lɛy kɛn politician kɔn diaal kɔn ni di cual i̱ Gaa-jiök. Cikɛ kɔn juɔc raar rɛy ti̱ni kɔn. Ci kɔn diaal ben cieŋ ni raar. Ci luaakdu mëë dan ɛ jiäk kuäär thi̱n, mëë jiäk bɛl ku thi̱n. Ci kɔn ku gua̱a̱r dan ɛ dee kɛ pi̱i̱th thi̱n, mëë dee kɛ pi̱i̱th thi̱n. Cikɛ cɛl ber kɛ ma ran kɔn nhial kɛl cɛ bänä bia ŋä com lɛr gaatkä. Cikɛ cɛl. Komɛ dan ɛ te kɔn kä Nathɛr kuɛ cɛl duel gɔ̱r duel te duel gɔ̱r muɔ̱ny muɔ̱ny tekɛ cin. Ɛ te mɛ ci dhɔran cɛl mi cual duel gɔ̱rä. Kɛ ca go̱rɛ walɛ kɛ 2024 kiɛ run tëë ci rɔ dhiɔk ni bi dhɔn Nuɛrɛ bi gat kɛ bikɛ gɔ̱a̱r. Mi kuan ni ma lat ciɛ marɛ a la wec puɔ̱ny a la ja rɔp ciek cuɔ̱ŋ. Ɣöö bi wec gua̱a̱ walɛ tëë te ciek kä ɣöö bi wec jiäk walɛ tëë te ciek nyiäk kä lat jɛ yɛ. Cuarɛ guic mama mual diaal mi lan ɛmɛni i̱ ɣöö tëë kɛ gua̱a̱th mi jiäk kɛ kuändɛ thi̱n kä gɔ̱r gat kɛ thi̱n. Liŋ ruac ɛmɛ mi lat dee kɛ kui̱ döör. Ɛ la tɛr mi ca jiäk ba rɔm thi̱n la ja rɔm ciek thi̱n. Ciɛ te raan ɛmɔ kɔn ja̱a̱ŋ nyiëŋ gaat kä tin thuɔ̱ɔ̱k. Tin ci cɔw ran yiëëdɛ jiɛɛn ɛ walɛ rɛy köör ɛmɛni. Tin ci duɔth kɛ gaat nyin tian kä kä rɔn luäŋ kɛ ɣöö bi rɔ rɔm. Min nhiam ɛlɔ̱ŋ bä läŋi ni wee wi̱cdɛ ri̱n yɛ Kuɔth Nhial. Mi wi̱i̱ wi̱cdɛ mi wi̱cdɛ rɔ riet Kuɔth Nhial bɛ gaat ku bä kä rɔm. Ala Nuäär ni wal puɔ̱nydɛ ciɛ li̱em. Mi la li̱em. Gua̱a̱th mɔ mi ci cak ci nani dhɔr ci cak ci nani kä ci Kuoth moc kɛ tet. Kä ci ji̱ moc kɛ waŋ. Kä ci ji̱ moc kɛ pual pua̱ny go̱r gat mi kɛn cam. Mi di yɛ jiök ɛn kui̱ kakä dumä tɔɔdɛ mɔ ɛ di yɛ moc kɛ kuay kɛ dee kɛ pur lɛni mi cär kɛn mi nyimaar kiɛ nyaadä. Mi dɔ̱diɛn ɛ dhɔr ci rɔ cak ci nani ɛ gua̱a̱th ci pur ci nani mi tiɛ kɛ duel gɔ̱rä. Tin mɛ lat yɛn gaat diaal tin la gaat kɔ ti gaat Nuääri. Tin te rɛy wec ɛmɛ mi cuali ŋa̱t mi cuali. Ciɛ mari kɛ col a pat wec. Ɛ yɔth ba dɔ̱ŋ bä la wä tim. Ɛ la dee riet ɛmɔ dee ka̱m yɛ. Kɛ yɛn ɛ diaal te kä ko̱o̱m mi tɛn ɛ kɔn ni ci puɔ̱t ti ci wä kä warda duŋ ko̱o̱m ɛmɛ da̱a̱n. Dee riet ɛmɔ ka̱m yɛ kɛ ciöt do̱o̱ Nuääri. Ɛn ɣöö mi ci nyiŋ da̱ŋ diɔ̱k kiɛ nyiŋ da̱ŋ ŋuan kä tëë duel gɔ̱rä kumɛ mi gɔ̱r na cin. Mat gaat tɔ duel gɔ̱rä. Ɛ gaat tin ci da̱k rɛy wec kä Nathɛr. Kɛnɛ gaat tin ci da̱k kä Wulaŋ. Ɛ kɛ ci tɔt baaŋ ɛ cɛl ɛ duel gɔ̱rä ɛ köö ci wecdiɛn da̱k. Ɛ lam mɛmɛ tɛr. Ba tɛr kɛ ko̱r. Ba tɛr kɛ ruac, ba tɛr kɛ galam. Yɛn ni diaal in tekä Matar. Tin ci dhɔn Nuäär ti ci dak a cikɛ rɔ thiee kɛ yɛn. Mi wa duel gɔrä lɛ bɛ gan Nuäär ci päk duel gɔrä kɛ ɣöö thilɛ galam. I̱ thilɛ bok. I̱ thilɛ ciö duel gɔrä. Jɛn ɛmɛ läŋ kɛ ɣöö ji̱ ram mɔ ji̱ Nuäär. Tim, tim do̱ru. Kɛ gat ɛma ci päk ɛ duel gɔrä. I̱ kɛ ɣöö thilɛ galam. Kiɛ ɣöö thilɛ ciöt. Kiɛ ɣöö thilɛ yio̱t ba gɔrä piny. Lɛn lat ɛmɔ kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Kɛ ɣöö nɛy ti ci dak tɔ̱ kɛ nɛɛkɔ. Duundɛ dee ka̱m nɛmɛ nyiee ma diaal tin gɔw kɛ ɣöö dhɔl ci ka ti jäl rɛy duaar. Kɛ ɣöö ca nhɔk ɛ politician kɔn kɛnɛ dee ni̱n ɣöö bi dhɔl Nuääri ba can kɛ ɣöö jiäk mi cam. Ala tɛr puɔ̱nyni la ja dap kɛ kä. Kä guɛc jɛ tiɛŋ Nuääri nɛmɛ nyit gaat kä biɛ luäŋ yɛn. Yɛn ɛ dee di mi bo̱r in cual i̱ Nyabo̱r Yɔam. Dee ji̱ bo̱r buɔy pak ɛn tɛt ɛmɛ bia luäŋ yɛn bia luäŋ di. Bia luäŋ kɛ ruac mi cia rɔ mat kɛɛl kɛ lɔc kɛɛl kɛ car kɛɛl. Bia luäŋ di bia luäŋ ni ɣöö yɛn bia gɔ̱a̱r. Kodi gat ja̱a̱n diaal guic ɛ tämɛnɛ. Ka duel gɔ̱rä. Ɛ jɛn kual ɛ jun a ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ɛ ci nɛ kɔn kulɛ miɛr. Ɛ ram mɛmɛ ti nɛy kɛɛl kɔn ɛ jɛmɛni. Kä kuany kɛ ŋä kɛ do̱rä mi cual i̱ Nuäär. Kä kuɛ do̱rä thuk ɛ walɛ. Ci gaat do̱rä ci kɛn gɔ̱rä. Ku gaat do̱rä ku kɛ lɛ gua̱a̱r generation ɛ mi la future tɛk ɛ dɛ kä jɛ. Kuɛ jɛ la duel gɔ̱rä gua̱n thi̱n naan naan mi la future kä ŋä. A kual guur kɛ mi nakä jɛ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr ci kɛnɛ car. Di̱t mi ci raan jek. Riet ɛmɔ jɛn ci tiɛm rɛydɛ mɔ nyiäk kä tin gɔw kiɛ do̱r mɛn gua̱a̱ mi cual i̱ do̱r Nuäärä. I̱ yɔm ŋɔ̱a̱ bɛ rɛy dhɔaran ɛmɛ dhin ɛnɛ kä Pangak. Kɛ kɛ dhɔ̱ da̱ŋ rɛw ti cikɛ da̱k ɛnɔ. Thilɛ mi ci thuk kä Kuoth Nhial bi gua̱a̱th ji̱ ben bikɛ loc jɔk kɛn ji̱ tɛ̈r raan tɛnɛ. Mi te yɛn i̱ yɛn mi ca nhɔk yɛn gaat Nuääri la guran tiɛɛth ɛ dhɔaran ɛ gua̱a̱th mɔ dee yɛn rɔ kuany. Dee yɛn gaat Pangak dee yɛn gɔɔ jak gɔ̱r kɛ pay bi ŋuan bi mɛn. Dee yɛn kɛ jak gɔ̱r. Kum mi di̱t lɔ̱ŋ ɛ tɛk kɔn i̱ diaal ti ci kɔn i̱ ji̱ rɛɛk. Kä nyiek ɛn gɔw ti te kä Pangak dhɔn wärä mɛ gɔaa. Dee jiö tɛrɛ mɛ gaatkä a cɛ rɛy wi̱i̱ ran. A tɛrɛ ŋi̱thkädu. Cɛrɛ kɛ ji̱n mi ciɛ ji̱ kɛ walɛ ji̱n i̱ bi wä duel gɔ̱rä gɔ̱rä kɛ bi dhɔn wärä biɛlɛ däkä. Ci gua̱a̱r kulɛ tuɔɔk kä politician kɔn a ti ɛn ɣöö gɔ̱r raan kɛ bi dhɔn wärä bɛ näk. Thilɛ politician mi gɔ̱r kiɛ tiɛ wanan ɛ gua̱a̱mɔni mi tɛ lɔcdɛ duel wa. Ba cuɔl kä ŋuan. Ɛ Kuoth Nhial kɛnɛ ku do̱o̱n wärä. Mi jɛn lɔcdu ko̱o̱n do̱ru mi rɛy riɛk ɛn ɛmɛ. I̱ di gaat kɛ di kɛ gɔ̱a̱r i̱di. Dee kɛn duel wal dee kɛn ejection i̱ dee la̱t i̱ di dee. Gua̱a̱th ti thi̱n ku te kui̱ ro̱l bunyni kui̱ te raar kä mɛr. Duɔ̱ɔ̱r video lar a da̱a̱ gɛk ɛ kuɛ jɛ mi cɛ ku lɛk kɛn tal puɔ̱nydä kɛn ŋu canɛ ŋa̱c. Ala jɛn ci la̱t mi gua̱a̱ cɛ la̱t kɛ cäŋ ni a gat kɔn diaal kɔn tin yɛn ɛ cɔwkiɛn. Kiɛ rial ɛ cɔwkiɛn ɛ kä ɛ ɣöö cɛ lɔcdɛ dɔŋ. Ɛ la̱t ɛ ci Kuoth ɛ ka̱m ɛmɛni cin bi lua̱n ni jɛ rɛy juri bä bɛ la̱t rɛy Nuäärɛ. Rɛy di kula ni di kula do̱rä bä wä la rɛydiɛn. Ɛ cäŋ thilɛ kɛ ɛn mama mual diaal mi ŋän wut. Cɛn da marɛ da support ɛ wä bɛ gaat Nuäärɛ bɛ näk. Ikɛ kuäärɛ mi kuɛ support ni ja̱ŋ cɛ da support ɛ cäŋ ɛ kɛl liɛŋɛ jɛ gaat kä tin gɔw. Kä ŋa̱c jɛn ɣöö te raan mɛ kɛ ja̱a̱ŋ bi ɛ thuk ni Kuoth ɛ te nhial ɛ cɛ bi thuɔ̱k kä gaat Nuäärɛ. Ri jɛn ɛ cɛ bi thuɔ̱k kɛ jɛ jɛn ɛn yɛn dhɔl gua̱n dhial i̱ yɛn cɛ na lat i̱. Ɛmɛ gurum ni kɔn di yɛn ruacɛ. Ala gua̱n tiaru mi bëë kä duɔl lun mi dol yɛn ɛ kiɛ bëë kä cär kun diaal ɛn gɔr bä yɛn kɛ ben cat ni ɣöö dee dhɔl Nuääri dee tëk di. Kä bɛ ben ɛ bia nhök riet. Ŋuɔ̱t ɛ ci te kui̱ ja̱a̱n. Video ni mɛ wiaa liɛŋɛ jɛ gua̱a̱ ala kɔn man mɛ Nuääri diaal kɛ kui̱ do̱r, man mɛ Nuääri diaal kɛ kui̱ do̱r bɛ tekɛ ruɔ̱n kɛ pay wäl bɛ nɛnɛ. Mɛ Nuääri kä Mɛrkɛ mɛ, kä Australia, kä Canada, kä Europe, kä Africa kɛɛliw. Ci nɛ cieŋ mi dee cɔl kui̱ ja̱a̱n ci nɛ go̱r thi̱n. Ɣöö dee a bɛ thok da lɛp ni. Ci ni ca go̱r jɛ mɛ yiök. A wä muɔ̱ŋ nyit ja̱a̱ni. A wä muɔ̱ŋ nyit ja̱a̱ni. Ti nɔk do̱r mi cual Nuäär. A wä muɔ̱ŋ kɛ. Jɛn ɛŋu luäk ɛ nɛy ɔ? Kä jɛn näk ɛ nɛy kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Ɛŋu luäk ɛ nɛy ni? Dhɔn Nuäärä mɛ dan kɛ run tëë kɔn tëë ci duɔth jɔk. Ɛn ɣöö raan mi cɛ mi jiäk la̱t ba ji̱ nyuɔ̱th ɛ wandɛ teny. Ɛn ɣöö ji̱n ci mi jiäk ɛ ciɛ la̱t. Jɛn la tik dhɔan Nuäärä. Yɛn wuni te ciaar dɛɛk. Lanɛ mɛ kɛ thuɔ̱k. Yɔ mi nɛy kulɛ dee wä wä nɛy gua̱ny nyin ikun wä raar a liak kä cɛl a ko̱r mi tɛɛrɛ kä gua̱a̱t tiɛt cɛn ta̱a̱ kui̱ kumɛ kä cɛl a mi luɔt a thi̱n. Ɛ li̱m ni jɛn rɛy kumɛ kä nɛ mɔ la can kumɛ kä. Bɛ rɔ kulɛ bä liak rɛydun. Kä cia jiök ji̱n ŋak ci nɛy go̱r lɛp du wä rɔɔd wä muɔ̱ŋ ni kɛ gaat ja̱a̱ni. Mi ti kɛ kɔmɛ ni wä lä ni kɛ ja̱a̱ŋ tɔ kun nɛy lɛ näk kä cia lat yɛn wuni. Ŋu bi yɛ lo̱k thi̱n ɔni ba cikɛ rɛn ni kun diaal ba kɛ cu naŋ raar. Nɔmɔ tëë mi lo̱k thi̱n. Niɛn ciɛ jɛ kɔn te tëë mi luäk kɔn cin yɛn wuni. Ala wuni kui̱ ja̱a̱n mi ken yɛn a nyuɔ̱th kɛn ɛmɛ jiäkɛ ci kɛn jiäkɛ bä ŋa̱c. Kɛ bi kɛn wa mɔŋni kɛ ja̱a̱ŋ. Ni a gua̱a̱ndan bä ko̱ ca mi gualat ca wen ɣöö wun nuɛrä mi ruacɛ. Ɛ kuɛ yɛn ɛ thiecɛ te mɛ wä yɛn diɛnä. Ɛ plan kuɛn ɛ yɛn plan kɛ future wun yɛn nuɛri wëëdi. Ɛ cɛl nɛy dɛc meny. Ɛ cɛl nɛy kuän. Ɛ cɛl nɛy duel wal. Cɛ ja̱ŋ ni gäk gädɛ kuäk ɛ gua̱r piny. Ɛŋu bi kulɛ luäk thi̱n ɔni? Mi ku rɔ puɔ̱n ku diaal mi ku kɛ ka̱m gua̱n tɛɛr ɛŋu bi luäk thi̱n ɔni? Dee jiök gua̱a̱ yɛn nuɛri di̱el ciɛ nhɔk ni wä jɛn bi cuɔ̱ŋ kɛl kɛ gaat nuɛri mëë gat ilɛ jɔk mäth kä yɛ. Kɔ jɛn thilɛ contribution mi go̱o̱r yɛn ɛ kä kɛn. Kɔ yio̱k kiɛn ɛ kɛn yio̱k nak ɛ kɔn tɛɛr gua̱n tɛɛr mi dee yio̱k ɛ ka̱m. Ɛŋu bi kɛn bi lotdɛ dee lia̱a̱ mi di̱i̱t lo̱ŋ dee bä rɛydanɛ. Kä kɔn dee kɔn nueer kä mɛ kua kɔn lɛ cɔl nueeri ciɛ ɣöö raan mi cɛ mi jiäk latdɛ. Kä ŋuɔ̱tdɛ ɣöö kan mɛ jiäk ni mɔ mɛ kan latdɔ a ci bä rɛy na. Mɛ dan ɛn cua puɔ̱ny la kɔn töl la kɔn latkɛ. Bi na kulɛ math kɛ pi̱w kɛ ji̱ dhɔaar mɔ kɛl ca kɔn lat ciɛ mar kɔn nueeri canɛ bath. Ɛ thuɔ̱k. Kɔn nɛy ti naath canɛ bath. Ni rɛy luaak Kuɔth in ku la luaak Kuɔth in pal kɔn thi̱n. Mi tëë nɛy ti cɛ gaak kä ci naath rɔ näk ba ji̱ luaak Kuɔth ba kä cɔl. Yɔ mi ca ji̱ luaak Kuɔth cɔl yɔ bi na ben pal. Ba Bayböl thiak thiaak ba kä ben kuɛn ba pal di̱t lɔ̱ŋ ba kä ben cop bɛ päl kä mi di̱t bɛ ben bi na kulɛ mi̱th kɛɛl. Ciɛ ma dee kɔn rɔ bɛ ruath kɛ kɛn nɛy ti kɔn wä kɔn lɛ näk. Ɛ yɛn ka muɔ̱ny ni riet ɛ bi wur rɔɔdɛ liak. Ruac jɛ la ɣöö tëë mi nɛnɛ kä tëë ni rɛy duël ɛŋɛ ko̱r yɛ tɛr. Kulɛ ruac ni lɛp dɔ̱ŋ mɛ jɛn duec rɔɔdɛ mɔ wiaa nakä gaat guic ɛmɛni nakä kä gua̱a̱mɛni nakä kä gua̱a̱mɛ. Ɛ jɛn bi lɔcdan tɛth. Gua̱a̱mɔ cä bɛ lɛ yɛn nuääri. Ti la wuni ɛn ɣöö nɔmɔ nyuakɛ jɛ guic ɛ gua̱a̱. Wut ɛ kui̱ ja̱a̱n mɔ yɛn kɛ wut ɛ duun ɛ ci kɛn bia bä gua̱a̱ duɔ̱ɔ̱nikun. Kä bia kɛ jiöth cɛ lɛ yio̱o̱kun ɛ go̱o̱nɛ kɛ bikɛ dual kɛ yɛn. Ɛ bikɛ muc kɛ diɛɛr ɛlɔ̱ŋ gua̱thni ti ti kɛn cin. Mi cia jiön ɔ ci nɛy go̱r community da. Wër kä ja̱a̱ŋ bi bä lɛt kɛl community diɛn ci nɛy go̱r community mi cɔal community nuäärä. Ci nɛy go̱r community nuäärä. Wër kä community ja̱a̱ni. Jɛn bä te thi̱n ni ci nɛy riɛt ci nɛy go̱r. Ɛ la gua̱a̱m mɔ bɛ kulɛ muc kɛ diɛɛr dee yɛn guic te kɛn gat kɔn diaal dee kɛn ben kä kɔn. Raan kulɛ kui̱ kä community dä mi ciek ku lo̱k kɛ jɛ lo̱k mɛni cä ruac thi̱n ci ciek ruac community nuääri. Mɛ mɛn kɛ lo̱k ni kɛ yɛn nyit la nyit inɛ mɛ yɛ la nɛ mɛn. Ala nyit inɛ cɛ wä kiɛn kui̱ ku mi ŋuɔ̱t kɛn te kɔn community kɛ cɛl mi ci kɔn ɛ lat. Kä mi ŋuɔ̱t ɛ thol yɛn yio̱wkiɛn cɛl mi ci kɔn ɛ cieŋ kɛ dan cɔɔk kɛ la video. Kɛ nyaat mi gɔaa mi nhɔakä kä rɔ bik ɛmɛ kuac. Mi nhɔakä kä Mary bi gɔaa nyit in cä kuany kä America. Cikɛ jiö nɛ kɔn ti bi kɔn yio̱o̱kiɛn thol ti nyit ti gɔw nɛ ti cɔwkiɛn kui̱ kumɛ ci kɔn yio̱o̱kiɛn gɔ̱r. Cuanɛ yio̱o̱kiɛn kɛ. Ala jɛn mi kuɔl te kui̱ kumɛ ji̱ kulɛ nöŋ diɛɛr kɛn mi cä ku da̱ŋ ni kɛ do̱rä. Ɛ lo̱k kɛ wä mi tëë community nuäärä mi duɔl män nuäärä thi̱n i̱ cä lɛ wä thi̱n derɛ kul jek ala ŋa. Kän cäŋ pua̱ny ja̱a̱n cäŋ ca ŋa̱cnikɛ. Ɣän mi cäŋ ni dee jiök ni wä da̱ŋ ni kɛ rɛy luaak Kuɔth. Kɛ ɣöö Kuoth ɛ Kuoth nɛɛni diaal mi cikɛ bä rɛy luaak Kuɔth bikɛ pal. Yɔ cikɛ thuɔ̱k pal yɔ kä wä cop billion kä wä dhɔriɛn. Ɛ jiɛɛr raan ni kɛ la nyit ja̱a̱ni. Ɛ jiɛɛr raan ni kɛ la nyit tɛk. Ɛ jiɛɛr raan ni kɛ la nyit mɔrleni. Bɛ wä jek ɛn ɣöö mi ci do̱ru mi ciɛ kuak gɛ gɔaa kiɛ jiɛk bɛ kulɛ wä jek la jek. Thilɛ mi naŋ kɔn thi̱n. Ciɛ ma̱a̱ri jɛ la tɛr nɛmɛn. Ɛ jɛ la tɛr. Kä jɛn i̱ ku yɛn i̱ duŋdan ɛmɛ dee thia̱k jɛ. Ɛ dee a mi thia̱k thia̱k. Mi lät kɔn mi cär kɛn ɛmɔni ɛ nyuth jɛ raan i̱ ɣöö mi ci lat i̱ yɛ duer. Ala ŋuɔ̱t nuääri cikɛ bath. A kɔn a lat kɔn ŋuɔ̱t nuääri cikɛ bath mi kɛn diaal thilɛ kɔn mi cual ŋuɔ̱t. Nhök nuääri cɛ jiɛɛn ca bath yio̱w. Nhök nuääri cɛ jiɛɛn ca bath ɣöö ŋak bä support. Kä kɛl kual dhɔl ɛlɔ̱ŋ ɛn jɛn ɣöö raan biɛ ku support. Ni ɛ cäŋdan ca näk kɛ jɛ bikɛ pa̱r ruëëc mi ɛ ciɛ mani ni ɛ puɔ̱ny ciekdɛ min kula ciekdɛ min tekɛ gaat bi päl i̱ ruëëc bɛ mi te päl i̱ ruëëc. Ɛn dee nɛmɛ da̱ŋ ɣän a lät jɛ lɔ̱ŋ yɛn nyiŋ gaatkɛ. Ɛn ɣöö raan kucɛ support kɛ ɣöö bɛ ji̱ lɔ̱r rɔm mi ci riɛkdu mi cɛ ben. Ɛ la gaat kɔn diaal ti dee nyi kɔn diaal mi ci yiëëdiɛn jiɛn ɛ kɛ ko̱r ɛ tɛɛr kɛn kɛ jalap gaat kɛn kɛn nyakni kɛn ni tɔ̱ tɛm. Ŋa̱c cikɛ lɔ guic ɛmɛdan ɛ ci mun ka̱m raar kä jalap ci mundan kɛ liw te ci yɛn kual cam ɛ yuɔr math ɛ ben. Tiek nuääri kɛ liw ci yɛn kual cam ɛ yuɔr math ɛ ben ɛ kɛn ɛ ja̱a̱n. Ɛn tiɛɛk kɛ wut mi ci ruac pan cɛ lɔcdɛ nɛmɛ cɛ jakä tɛth gaatkä. Wut ɛmɔ jiäkä jɛ kä Clubhouse. Ɛn kuecä ciötdä. Duŋni ɣöö riet tëë cɛ lat nyit nuäärä kɛ lat jɛ. Riet tëë cɛ lat wut ɛmɔ nyit nuäärä kɛ lat jɛ. Wut in wut. In tiɛk lɔcdɛ mi ca dap i̱ ciek in thuɔ̱k kä ca dap i̱ wut in gɔaa. Kɛ cɛ lar ɣän cä rɔɔdä mi mat ja̱a̱ŋ ɛ cäŋ mɛ nɛy diaal kɛ ja̱a̱ŋ. Kä ŋa̱c jɛ kɛ nɛy diaal tin mɛt kɛ ja̱a̱ŋ kɛ nɛy ti dual kɛn kɛn wun tɔ̱tɔ̱ni. Ko̱rɛ ja̱a̱ŋ mi kucɛ lɛ guic mɛn ja̱a̱ŋ ci rɔ pik kä da̱a̱m ni. Mɛn ja̱a̱ŋ gɛr kɛ kɛ thɔr biɛl ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Mɛn ja̱a̱ŋ kɛ kɛn kɛ bieyni ti ka̱n mɛ nɛnɛ. Mɛn ja̱a̱ŋ gat kiɛn ka duel gɔ̱rä. Ku mɛn nuɛri ku kɛ lɛ cuc. Kä mɛ nuɛri mɛ cuc kɛn ɛ ko̱r mɛ dan mɛ tɛr kɛ jɛ tɛr ɛ nuɛri. Nuɛri kɛ bi̱thɛ kɛ ko̱r, ja̱a̱ŋ kɛ bi̱thɛ kɛ kua̱n mɛ cam kɛn. Wä kɛn kɛ mi kuäl kɛn ɛn kumɛ puɔ̱nydɛ, kual kɛn mɛ tɔɔdɛ ca jek, kä wä kɛn kɛ mi tekɛn duel gɔ̱rä, liak kɛ liwɛ duŋ gan nuɛri. Kä ti mɛ ruac codan mɛ cɛ ku ben duɔri kɔn ku tɛr cɛ ku ben kɔn nuɛr bay kɔn ram mi ran cɛ ku ben. Ci kɔn ku ben a liɛm rɛy di ti lim ni kɔn. Ɛ mi ci raan a thiec ɛn ɣöö ciɛ mar dee yɛn ilɛ muɔc kɛn ɛmɛni tëë gat guur mi ci thiec bi wä bä wä muk te bä kulɛ wä liɛm. Ɛ la nɛ kɔn diaal te kä Jubɛ kɛ liɛm liɛm kɛn ja̱a̱ŋ. Rɛy kumɛ kädiɛn ni ci kɛn ɛ tɛɛr mi ca tɛɛr kɛ gua̱nikiɛn kä ca tɛɛr kɛ pa̱nykiɛn. Kä te mi cɔɔ tuɔɔk wudi cɔɔ tuɔɔk ala wä kɛ ni lim ni kɛn. Ci raan te kɛ thɛy mi ri̱t. Kɛ ji̱n mi ti kɛ riet ti kɛ riet kä jɛn kumɛ ni mɔ. Ɛŋu nak kä do̱r mɔni kä ciɛ lar ni ɣän cien a go̱r ni ɣä ba do̱r ɛ ba nɛk. Ɛ ba ji̱ liŋ kä muktäb. Ɛ ba ji̱ liŋ kä muktäb. Ciɛn mama mual diaal mi kua̱t te kɔm mi di̱i̱t. Kä nak kɛ do̱rä dee ji̱ jiök ɛ Salva Kiir, dee jiök ɛ Bol Mel, dee jiök ɛ Makuei Lueth, dee jiök ɛ ni ɣän cien a go̱r mi cär kɛn ɛ mɔɔn ɣä ba do̱rä ba näk kä ca do̱run ca näk. Ciɛ thuɔ̱k ni mani dee lar kɛ waŋ wut mi wut kɛc kɛ wut mi cär kɛ jɛ. Kä jɛ la jiɔni ji̱ bɛ teni kɛ warɛgak nɛ kun ba kɛ näk ɛn bok kɛ rɛy ni ɛn ba kä bok ɛ cɛ tha̱a̱ny. Nɛ kun ɛ kä lɛl kɛ cɛ tha̱a̱ny. La ci thil riɛt. Ci thil riɛt mi ri̱t. Kä bi rɔ bä liak yɛn raan kumɛ. Kä nak kɛ do̱ru ɛ ci muɔɔr kɛn guur ɛ cikɛ jiɛɛn ciaŋ kɛn dɔr. Rɛy lääni ciaŋ ni leny. Kä dhɔr ja̱a̱n ram nɛn täämɛ te wi̱i̱ rɛy lääni. Mi dee lar ɣöö mëë ca dhɔr ja̱a̱n mëë ca däk ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ka rɛy lääni. Cia kä pa̱t wi̱i̱ mëë 2013 ɛ nak kɛ kɔn door to door. Ci wun nueri jɛ pa̱r wi̱i̱c ci kɛn ɛ cam. Kä ŋuɔ̱t dee yɛ bä la ni kɛ lɛpdu ɛ kua support ni kum. Ɛ buar mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi raar rɔɔda ja̱c kɛ rɔɔdɛ ɛ buar mi cändɛ mi luäŋ ni ɛn dee puɔc kɛ lat ɛn ma mual diaal dee puɔc kɛ lat jɛ kua kumɛ kua support kumɛ näk dɔ̱rä. Ma ruɔ̱n ɛ bä dɔŋ ɛ bä dɔŋ bä dɔŋ bä dɔŋ ɛ bä te ni kɛ run ti ci Kuoth Nhial kɛ ka̱m mɔ bä kɛ run wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛn ja̱a̱ŋ dämɛ support. Cɛn cä gua̱a̱r a ta̱a̱ ma thɛrɛ ti kuɔr kiɛ ŋä doctor kä wäl wäl. Cɛn ja̱a̱ŋ dämɛ support. Kɔn puɔ̱nydɛn ɣöö ci gua̱a̱r cɛ dɔɔr mi rɛy tɛkädu cɛ woc. Ɣöö ci gua̱a̱r cɛ tiɛɛl mi te rɛy tɛkädu cɛ woc. Ɣöö ci gua̱a̱r cɛ lo̱kdu kɛ do̱ru cɛ woc. Raarɛ cɛ liak cä gua̱a̱r yɛn nɛy diaal ci gua̱a̱r lɛny kɛ yɛ ram tekä zero class. Kɛ cär gɔw ti te wi̱i̱dɛ lenyɛ doctor mi kui̱ny ŋɔak. Lenyɛ master degree mi kui̱ny ŋɔak. Kɛ jɛn cär kɛ cär gɔw ti luäk dɔ̱rɛ. Mi dan mi rɔm kɔn gua̱n kɔn thilɛ master degree ni kä dhɔl weri cär nak. Gua̱n kɔn mi rɔm kɔn mi kɛn nyuur rɛy put bä mɛ dan. Kɛ thilɛ kɔn ti thuɔ̱k ni la nyuur kɛ na mi ca wä luäk luk kɛn dhɔl weri la ja luäk ni thiɛkä. Ɛ jɛn ɛ ku yɛn guic ɛn ɣöö nɛy diaal cikɛ ben nyuur rɛy dhɔran. Kɛ ɣöö Nuɛɛr ram mi gɔaa. Mɛ cɛ kulɛ jɔɔc ɛ walɛ mɛni ɛn ɣöö ci Nuɛɛr cikɛ te ko̱r mi di̱i̱t. Ɛ ram mi rɔɔda jiɛc ɛn mëëdan ca munda ca mac ɛ Nuɛɛri bä loc ni munda. Bi ram mi rɔ jiɛc ca munda mac ɛ Nuɛɛri ɛ bä loc ni munda. Mɛn a mëëdan ɛ luɔc thi̱n. Ku kumɛ Salva Kiir ɛ bi thɔl. Mɛ cia kɛ nööŋ kɛn mëë diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ kä ŋuɔ̱t ɛ joc nɛ yɛ. Cia kä jur kɛn nɛy diaal kä ŋuɔ̱t ɛmɛ juɔc nɛy yɛ. Dhal wut jäŋä ciɛ jɔk ni mɛ cɛn bi liɛcä. Wut jäŋä puɔ̱nydɛ dhal jɛ ciɛ jɔk ni mɛ cɛn bi liɛc. Kɔn ɛ dic dee mɛn buɔ̱r dhal nɛy ciɛ jɔk dan ɛmɛ. Dhal wut jäŋä. Mi cɛ dee mi ruac nhiamdä. Ciɛ mɛ guɛcä Nuɛɛri kä ti gɔw wä ti̱ni. Te guɛcä ti te mɛni gua̱a̱mɛ. Nuɛɛri tin gɔw dee ca dieth. Kɔn tɛ kɛl mi gua̱a̱m bi kɔn ŋa̱c kɔn i̱ diaal a Nuɛɛri ɛ tämɛni. Ala kɔn i̱ diaal wä ruac kɛ bidio kɛ kui̱ döör. Ɛn ɣöö döör gua̱a̱k ɛn ɣöö döör ca dee yak. Kä tëë kɛ wuni nyɛr kɛ kɔn i̱ te kui̱ Salva. Kä kuäärun cɛ thuɔ̱k. Kuäärun cɛ thuɔ̱k. Mɛ la jiɛn ɛ pi̱c ɛn ɣöö dhɔn Nuɛri walɛ ci gat kɛ ci gat bi gɔ̱r. Gat kɔ bikɛ gɔ̱r. Gat kɔ bikɛ gɔ̱r ɛ walɛ. Bä rɔ nyɔk ni luny thi̱n. Yɛn nɛy diaal tekɛ ma ta̱a̱. Ma thiec ɛmɛ ma thiec bän jiɛn kɛ kui̱dan. Yɛn nɛy diaal tekɛ tiɛɛr go̱o̱r. Ɛla mi kän a loc cäŋ ci Kuoth kɔn luäk ɛ tɛ̈ bä ca Nathɛr ca ku nyɔk loc ci ni ci ja̱a̱ŋ ɛ ci ku jiɛɛn. Go̱o̱ri ɣöö banɛ wä kä Nathɛr kɛ duel gɔ̱rdan kɛɛliw kɛnɛ duel walɛ. Kɛ ŋäc kɔn ɛ ja̱a̱ŋ mi cikɛ ben gua̱a̱th cikɛ ben thi̱n ɔni bikɛ kɔn däk ni duel wal bikɛ duel gɔ̱r bi kɛn bok bi kɛn ɛ däk kɛ ci gaat Nuɛri ci kɛn bi lɔ gua̱a̱r. Kä ŋuɔ̱t bä ɛnɛ kɔn Nuɛri lɛt kɛn mi jiääk. Ɛnɛ kɔn Nuɛri lɛt kɛn mi jiääk. Cäŋ ci Kuoth kɔn luäk ɛ tämɛni ɛ ci Nathɛr ɛ ci loc cin ɛ ci Wulaŋ ɛ ci loc cin ɛ ca loc cin kɔn diaal kɔn Nuɛri kä ci ja̱a̱ŋ cikɛ jiɛɛn. Go̱o̱rɛ ɣöö ji̱n bi wä kɛɛl kä kɛn gaat Nuɛri tɔ̱tɔ̱ni. Ɛ gaat kɔn ci päk ɛ walɛ ɛ ci kɛn gɔ̱r. Kä gua̱a̱c ci nyuth cin bä kop ɣɔw cua tɔt. Ram mi thieek ji̱ ma raan Kuɔth. A ko̱ŋ ni gat a ko̱ŋ ni galam. Ko̱ŋ ni gat a ko̱ŋ ni bok. Kä yɛ duel gɔ̱r diaal tin te rɛy wi̱i̱n da̱ŋ rɛw tɔ̱ riɛ kuɛn kɛ kɛn yɛn thieek tɔ̱ni. Kɛ ci jiɛn raan kun cikɛ pul ɛ put kä yɛ. Ɛ gaatkiɛn gɔ̱r. Ciɛ mari jaŋ ni waŋdan ja guic anan kɔn Nuɛri. Ji̱n mi tëë jiɛn raan mi ci ben gäk ɛ duam mi ja guic mi cuc ɛ kiɛ cɛ cuc. Ɛ cieŋ bäni ji̱n kä live video ciɛ jek ɛ la ɣöö tëë kɛ riɛk mi di̱t mi ciɛ jek. Ciɛ mari bɛ lat kä live video ba bɛ luäk. Mi gat mi ca luäŋ ɛ pi̱c kɛ gua̱a̱r ber kä live video bikɛ ruɔl nɛnɛ. Bi wä kɛn gat ti pi̱c dee kɛn duel gɔ̱r dee kɛn luäŋ duundɛ cɛl mi gɔ̱r kɛ kɛ cɛn muɔ̱ŋnikiɛn cɛn luäŋ ɛ kök. Kä nyiee maar mi dee lar yɛ kɛ pay bä ŋuan ɛ bi ɛ ni kɛ cäŋ mi la rum ɛ kɛ duel gɔ̱r kɔn tuɔ̱ŋ ni yɛ pay bä dee ŋuan nhɔk Kuɔth ɛ banɛ cop kɛ mal. Wi̱dan a te cuŋ alɔŋ nyit in Nuɛrä. Kɛ lat in gua̱a̱r lät kɔn wi̱dan a te cuŋ ɛ kɛ dɔr. Ala can tɛn kɔn can kɛ duec kä mi te gua̱a̱k kɛn. A wä rɛy wi̱i̱ni diaal wi̱i̱ kɔn diaal tɔ̱ ti cä kuɛn ɛn ɣöö mi wee tekɛ gaat ti cɛl buɔ̱ŋni can buɔ̱ŋni luŋ ɛ kök. Dholi ɛ kä gɔ̱r. Ɛ walɛ kɛ ɣöö tɛrɛ mɛ biɛ luäŋ gua̱a̱r dhɔɔl ɛ kä gɔ̱r. Ŋi̱di ɛ kä gɔ̱r. Kɛ i̱ cör mi ci kɔn pa̱t wee la te wi̱i̱du ji̱n gat tɔɔt ɛmɔni. Ɛn ɣöö ruɔ̱n ɛ dan ɛ cuan ɛn ɛ wut mi cual ɛ kuaŋ lɔan kuaŋ cuɔr alɛ. Cuɛ nɛy wee rɛy tieny ikɔ. Cuɛ nɛy wut näk ɛ wut mi cual ɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Cuɛ nɛy wee rɛy tieny ikɔ kä Pangak. Cuɛ rɛy pät wee kɛn i̱ tek ɛ dun diaal. Raan la gɔ̱r. Mɛ bath gua̱a̱r ɛŋu kä mɛ bath gua̱a̱r dɔŋ ɣöö bi kum ni mɛ bi cop ɛ jɛn ɛ kä gua̱a̱r dɔŋ la tɛr. Mëë ci gua̱a̱r bɛ näk ɛŋu bɛ bɛ näk kä ɣöö ca muɔ̱nda ca kuak ɛ kɛn nɛy da̱ŋ rɛw ɛ tini. Jɛn tɛn ɛ rɛy rik ɛmɛ di̱i̱t ɛmɛni. Yɛn dhɔl bi cuɔk ɛ walɛ kiɛ bia cuɔk ɛ taar nɔmɔ gua̱a̱r ɛ jɛ kä buɔ̱ŋ ni kuɔn. A bä raar la i̱ thur. Nyin kɔn mi kɔn ka pär wi̱i̱ kɔn weri jɔak ti ca bä pär wi̱i̱ kä gua̱r. Kä gua̱r kɛ kä bok. Ruɔ̱n ɛ ruec kɛ cäl pɛ kɛnɛ cä nyan ni bul min ca kɔn kulɛ pɛl jɛ dee kɔn nuɛrɛ. Kɛ 2016 mɛ wä na mɛ jiɛn a kä Gambɛl mɛ jiɛn a kä duɔl di duɔl ka dit panɛn ma mual dial ta̱tɛ. Tëëkɛ nyam mi cuɔl i̱ nya ji̱ mɛ dɛŋ cɛ riet. Cɛ gat na car jiök gaat ti naŋ ni kɛ te kɛ ba kɔn näk kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ thil ni nɔŋ mal kä wa ci na dee jal kɛ dee jiɛn ci na dee jal kɛ mɛ kuɛn kɛ mɛ di jiɛn na gaat ti naŋ ni rɛy riɛkä. Kä jɛn i̱ ci gaat ni di̱t kɔn yi thuŋ tiay. Mɛ la na wa jakä thiay jumɔ yi jɛ wi̱dä. Kɛ ji̱n ba ji̱ naŋ i̱ ji̱ ram mi kula waŋ. Bi ta̱a̱ te wi̱c biɛ kulɛ guic mi ɛ kuan wä na ja thiay tɔ̱ni kuan ɛ camɛ kä ɣötɛɛli. Kiɛ kɛ yio̱w kam kɛ kɛ. La na wa ja thiay ɔni kiɛ nyier gɔr kɛn jiäk la nyier ja̱a̱n leny na kɛ gɔɔy kɛ guan la ka kamɛ nyier ja̱a̱n diaal ni cop ran kä hotel ba ji̱ moc kɛ nyier ja̱ŋ mi te yɛn kɛɛl kä jɛn hotel mɔni. Nyam mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Kɛn diɔ̱k kɛ ti̱i̱ mi kä la na wa ja thiay ni kä cɛ gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ. Ɛ la cuɛ lat ɛ nyamɔni kä cuɛ yi̱ wä tuɔɔk cärä kɛ gua̱a̱dɛ. Cu kɔn mɛ raar. Mëë ca nyɔk ɛ tuun ɛn ca nyɔk kɛ 18. Ɛn ɣöö nyɔk rɔ̱dan kɛ luɔc cin cu kɔn wä yiɛth bä cu kɔn nyɔk ni luɔc ni cin. Duundɛ mi nhɔk Kuoth thil ram bä raar. Ma jiäk gat bɛ tɛɛ gua̱a̱ndan. Mëë ɣöö bi gat man ben jiäk kɛ ni̱n ti ŋäc Kuoth kɛ. Jupɛ nɔmɔ duŋdan kä mɛ kɔn raar. Nuɛ ti ci li̱w thi̱n kɛ ɣöö ba guic ɛmɔ ba ka̱m raar. Bi Kuoth cuŋä. Bɛ wee mi ti̱i̱mɛ tëëdiɛn. Bɛ wee mi ti̱i̱mɛ tëëdiɛn kɛ nɛy diaal tëë käm South Sudan raar. Kɛ bɛ ben mun gankiɛn kɛnɛ gaat gankiɛn. South Sudan cɛ pi̱th ni generation. Ci ɣä di mëë gaat kuɛt kɛ kurɛ nɛ da̱a̱ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mi dee Nuɛri nööŋ kɛɛl kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Cu ja̱a̱ŋ wala wä lät kɛn mi jiääk. Ɛn gua̱a̱ ŋa̱c jɛn go̱o̱p ɛn ɛmɛ bɛ yiëk tuɔɔk thi̱n ɔnɛ kuath diaal kuet kurɛ kä mɛ wa kurɛ kuɛt kä Jubɛ. Ɛ la kuet kur kä mɛ dan cu dhɔl ɛ la lɔ dee wä gaŋ ni kɛn kärɔɔdiɛn jɛn ɣän ni wi̱dun yɛn nyiŋ ni mi kui̱ yɛn. Kɛ wun mi cual ɛ Salva Kiir pɛlɛ kɛ pɛl cɛytɛn. cɔal i̱ Bol Mɛn pɛlɛ kɛ pɛl cetɛn. Kɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ nɛy ti cɔal i̱ ŋuɛ̈ni kɔc gua̱a̱th tekɛ thi̱n. Ŋäcɛ ni kɛn. Pɛl kɛn la cetɛn i̱ cetɛn. La dee wi̱cdu bath mi ji̱ ram mi kui̱ny ŋɔak dee wi̱cdu bath kɛ ti latdɛ. Kä näk ni ji̱. Kä näk ni ji̱. Ɛ la cu kɛn ɛ go̱r ɛŋu ci raan thiec ɛ kɛ jɛ. Ɛn kurɛ ɛŋu mɛ kuɛt ɛ Nuääri kä ci ja̱ŋ ci kɛn kuet kɛ kurɛ. Dɔ̱ŋ ci kɛn yɛ moc bä kɛ mi ti jiäk bä dee yɛn kuɛn ɛ ŋa̱c ji̱ di. Kä cu yɛn toŋ di ɣöö mi ca gem naŋ ŋak i̱ dee nɛy ti däk kɛ rual däk kɔn nhɔk. Ɛn nɛy ti ŋi̱i̱c ɛ ka̱m lɔcdä kurɛ mɛ danɛ kuɛtkɛ. Ɛ cieŋ i̱ gat Nuɛɛrä ŋä bär wanɛ mɛn ni kɛ kurɛ. Ɛn ɛmɛ gat da dual ni to̱k. Ɛn ŋi̱i̱c ŋä pi̱i̱m dee dual ni to̱k. Ko̱ dee kulɛ nyuɔ̱th kä kɛn ja̱a̱ŋ ɛn ɣöö kɔn Nuɛɛri nhɔk nɛy rɔɔdɛ. Ɛ la tɛr ɛ nyiɛŋ ŋa̱cni jɛn ɣöö jɛ la tɛr kɛ dup ti ŋuan. Kɛ yɛn cia gua̱r ɛ gɔaa. Raa la wi̱du a jiäk ëëdi. Dee wi̱du jiäk kɛ jɛn duel kɛ jɛn kurɛ mɛ da̱a̱n ɛ cɛ lɛl. Hey, ba ko ba kuɔth kɛn wecɛ mɛnɛ. Hey, gua̱a̱mɛ kɛ ku yɛr a support. Cɛ ku ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn dee dämɛ bo̱r kɛ jɛn gaat kɛ Nyabo̱r Yɔa mɛ da̱a̱n. Wee ɣän nya wi̱c Nyabo̱r Yɔa. Nyabo̱r Yɔa mi wëëdi kɛ jɛn tɛɛr ko̱r. Guic ɛ buɔ̱mdun cuŋ nikun. Ɣöö nɛy ti ba ko̱r yɛn luäŋ. Kiɛ cɛn ko̱r yɛn bi luäŋ. Ɛ jɛn ɛ no̱ŋ ɛ yɛn nyiŋ diaal no̱ŋ ɛ yɛn tëë kur ba ben kuɛt kä ŋa̱t. Kä Jubɛ bɛ ben guic ni yɛ. Wec da̱k gaat kä lɛth ɛ lɔ̱ŋ ɛ yɔ. Ɛnɔnɔ bɛ ben guic ni yɛ. Raan a la guic kɛ wi̱c mi di̱i̱t ɛn ka̱n gɔ̱a̱r gaat kɛn ka̱n gɔ̱a̱r thɛl ɛ kɛ lɛth. Duundɛ wä la nyɛ gɔ̱a̱r mi tɛm a thɛl dee guic mi kui̱c ŋɔak. La nyɛ gɔ̱a̱r mi tekɛ PhD mi thil mi ŋäcɛ. Kɛ lɔcdä nɛmɛ cäŋ ji̱n a ba giɛt tɛ di jiäŋ Nuäär rɛy lɔcdä. Wär kɛnɛ cäŋ dee Nuäär ba̱a̱c di jiäŋ rɛy lɔcdä nɛmɛ. Di jiäŋ ni jɛ kä ŋi̱dhä. Puɔ̱ny ŋi̱dhä di nɛmɛ di jiäŋ Nuäär thi̱n. Lɔcdä nɛmɛ di jiäŋ ni Nuäär thi̱n. Waŋdä nɛmɛ di yɛ guic. Tɛn ni Nuäär rɛydɛ. Diɔ̱k ti car kɛ gɔaa. Ɛn ɣöö Nuääri karɛ ŋi̱th kädɛ. Cieŋ kɛn ni jɛ. Nuäärä karɛ lɔcdä mi ci wä bak lɔcdä. Nuääri kɛn guɛy tɔ waŋ nɛmɛ wär kɛn cäŋdɛ. Diɔ̱k ti di kɛ jek rɛy tekɛ mual diaal. Dhɔl Nuäärä mi wëë gua̱a̱ mɛ yiëë kɛ kɛn tɛth ŋäc yɛn cäŋ ni wä media mɛ dan mɛ thil dhɔl Nuäärä. Cieŋ ran media. Kä mɛ cäŋ ma duŋni nɛmɛ bɛ thuɔ̱k ɛ bɛ dhɔl Nuäärä bɛ tekɛ mal. Ɛ bɛ nɛy Kuoth kɔc ɛ luaac kɔn nyier Jerusalem tin gɔw bɛ nɛy ku ben cɔɔr rɛy dhɔaara. Ba wä ni ŋän kä live video wa la̱r gaat kä tɛ̈th luaac kä Pangak kä Bentiu kä Lɔw Nuäär kä dhɔr Jekɛy. Kä ben cu jiɛɛn ben cu kä Africa. Mi kuaŋ lɔ luɔr rɛy tɛth kä luaac kɔn manda bä diaal nyit kɔ diaal jiɛn kä Canada, jiɛn kä Australia, jiɛn kä Europe, jiɛn kä Asia. Ɛn te nyimaar thɛɛr ɛ nya ciɛn ga̱ cin kɛ group dɛ. Bi thɛɛr ɛ nya ciɛn ga̱ jiɛn ɛ group dɛ. Bɛ ben jiɛn ɛn ɛ gua̱a̱mɛ kä Australia kɛ group dɛ. Bi mɛr bi gua̱a̱ bɛ jiɛn ɛ group dɛ. Bi nɛ jiɛn gua̱a̱mɛ kä Europe kɛ group dɛ. Wä ni rum kɛ gaat kɔ kä Jubɛ. Kuanɛ naŋ kä area ni kɔ dhɔl Nuäär ba̱a̱c kunɛ lɛ jiɛn kɛ cok kɔ. Ku ŋän kä di̱i̱t ku ŋän la ɣär thi̱n. Kɛ tɛ̈th luaac mi lɔcdä tëë dee ni buɔ̱n ɛ gäk ɛ dee liɛc ɛ kui̱c ɛmɛ nɛɛn ɛ gaat Nuäär liɛc ɛ kui̱c ɛn dɔ̱diɛn nɛɛn ɛ kɛ. Ɛ Nyabo̱r Yɔa. Thilɛ mac mi lɛn jal kɛ jɛ. Lɛ nɛy tɛ̈th luaac cäŋ mɔnɛ. Bä kuɛn ɛ cu cam bä ria̱. Kɛ ŋa̱c kɛ gaat kɛ cikɛ teti cikɛ lɛ rɛy malä. Mi la ba kä la video ni ciaŋ gaat kɛ kɛn ko̱r ɛ tɛɛr i̱ ciaŋ thilɛ cieŋ ɛ päk ɛ kɛ mi ci lɔ̱ŋ ɛ kɛ mi ci kɛn ko̱r tɛɛr. Bɛ yi̱ŋ an bä ri bä kä la video ni ciaŋ. Mi go̱r yɛn ɣöö mama mual diaal bɛ la video päl päl na gan. Kä ka̱m ɛ gaat kɛ ka̱m kɛ kuäär ɛ go̱r kɛn. Bä la video bɛ cu päl cien kɔn ti bi cien cɛn ɛ bä lɛ lat. Bä rɔ cu pal piny. Kɛ ŋa̱c ji̱ a gaat ka̱m mi go̱r kɛn. Mi ŋuɔ̱t ɛn ɛ yɛn gaat kä thil a video mi pal ɛ wär ɛn cäŋ dɛr. In ɛ gua̱a̱c tiɛm lɔcdɛ mɔni bɛ yi̱k lat. Kɛ ɣöö te dhɔrä tëë rɛy ŋukä tëë rɛy rikä. Ɛ jɛn i̱ go̱rä bɛ lat rɛy cak mi cär kɛn mi dun ɣöö yɛn mɛ Nuääri diaal ɛ nhɔk i̱ yɛ lɔ̱ŋ kɛ lɔcdɛ mi di̱i̱t nɛ kua̱n nhial tin gɔ̱. Kɛ ɣöö mɛ Nuääri lat mi kɛ lat ɛ walɛ jɛn pek lat. Kɛ ɣöö kɔn i̱ group ni ŋuan lɔ̱ŋ ti ci nɛ kɛ dɛp. Kä group ni rɔ̱ lät kɛn yɛ jɛn ɛ kɛn ɛmɔni. Kɛ ɣöö cieŋ mi ci wec mi cɛ tekɛ riɛk la kɔk la thal ni ɛn kuän. Tɛn ɛ gaat kɛ kuän. Naŋ nɛ gaat kɛ duel wal jɛ lan ni kɔn mɛn. Mɛ yɛn wun Nuäär bä dee läŋ ni yɛn ɣöö yɛn bia kɛɛl. Duundɛ ɣöö gaat i̱ gaat kä cuanɛ ɣöö pär wi̱c. Ɣöö a na cuɔ̱ŋ kɛ mandiɛn. Ɛ walɛ cäŋ wäl bäkɛl kä pay bäkɛl yɛn. Cäŋ wäl bäkɛl kä pay bäkɛl yɛn. Ɛ la wä gaat la gaat nɛ thäl pä ciɛ mar wuɔc kɛ rɛydun mɛ kɛ la jɔk. Ɛ bi wurɛ jiɛc kä yɛ ruacdan ɛ gua̱dan ciɛ mar kɔn Nuɛri cɛ thilɛ nu. Ŋɛny ŋɛny kɔn cä nɛ mi cikɛ thuk ɛ lia̱a̱. Kä wun la ruac bi ruac ni guäth inɛ ɛ la ji̱n wut pa̱ny. Ɛ la wut in wut bɛ ruac ni guäth kɛ ŋäc jɛ yɔp la duɔl la däk bɛ wän ta̱a̱ kɛ dhɔrä bä wä dhɔrä. Ci kɔn thil dho̱r ni ciɛ mal. Mi wut a lar ɣöö ruac ci lat gan ma ciɛ lat jiäk. An bä wä dhɔ ɛ bɛ kɛc ji̱n ɛn ɛ baŋ in ti wanɛ jɛn cɛ kɛc. Cɛ thil kä do̱r mi cɔal i̱ Nuɛɛr. Gat mɔ jɛn kɔn lɛk jɔk kɔɔrun bia kɛ jiök ɛn ɣöö duɔl mi nɛy cin kɔn gaat Nuɛɛr ci nɛy yɛ go̱o̱r thi̱n. Kɔn gaat Nuɛɛr, gaat Nuɛɛr in thuɔ̱k ci nɛy yɛ go̱o̱r thi̱n duɔl mɔni. Bia gaatkun ɛn bikɛ dual, bikɛ dual kɛ dual mi di̱t mi kän yɛn ɛn gaat kä mëë jɔk ɣɔn. Bia kɛ jiök ci nɛy yio̱o̱kun go̱r. Kɔn kɔn nɛy bä ti lät. Kanɛ yio̱o̱kiɛn ram mi ciɛ lar ɣöö cä Nuɛɛri cä kɛ nhɔk a ta̱a̱ cuŋ kɛl kɛ Nuɛɛri ti kui̱ ja̱a̱ni. Kanɛ kɛ mɛ gɛr yɛn kɛ mi cɛ nhɔk ɣöö moc kɔn duɔ̱ɔ̱r. Ram mi te kui̱ ja̱a̱ni biɛ jiök ci nɛy cär ku go̱r. Dee ca rɛy dhuaara ci nɛy yio̱o̱k ku go̱r ciɛ mari jɛn bi raan kulɛ dual anɛ puɔthä. Jɛn bɛ kulɛ dual. Kä bɛ rɔ kulɛ wä ja̱c jɛn ɣöö mi cä lat bɛ wä nyuur gua̱dɛ kä ruaadɛ bɛ wä car ɣöö mi cä gulat gulat mi jiɛɛk mi cä dɔrä mi cä gulat nanɛ cä mi jiɛɛk cä gulat ɛlɔ̱ŋ. Bɛ kulɛ wä nyuur la jɛn kä ruaadɛ. Bɛ kulɛ wä lat. Ɛ jɛn go̱o̱r man dapä diaal ti gui̱cä tämɛ kä America, kä Canada, kä Australia, kä Europe, kä Africa kɛɛliw. Jiökɛ ni yɛ duel gɔ̱r mi wä ben guɔ̱ɔ̱rkä. A gaat kɔn ka kä matar. Yio̱w wäl ku kɛn kɛ kɛ tɔ kɔn kɛ bɛl. Mi cual man mɛn wä diaal kɛ kui̱ do̱l ni thi̱n. Cäŋ wa duel gɔ̱rä wä lɛp. A gaat kɔn tɔ kɛ ci pek duel gɔ̱rä i̱ kɛ ɣöö thilɛ kɛ buɔ̱ŋ. Ɛ ci raan ci pek i̱ kɛ ɣöö thilɛ i̱ ciöt. Ɛ kɛ gɔ̱r walɛ kɛn gaat kɔn kɛ ɣöö tɛr ɛ la gua̱a̱r kɛn jɛ kä tɛr dap kɛn jɛ kä. Kä ji̱n mi tëëkɛ ram mi te kudu. Rɛt ka du kɛn bi jiök kui̱c ɛmɛ purä. Yɛn nɛy diaal in te kä matar. Yɛn nɛy diaal in te kä burɛ biey. Yɛn nɛy diaal in te kä kuany lɔw. Yɛn nɛy diaal in te kä buk tɛɛm. Jiök ni gat guurä ni wä kui̱c ɛmɛ purä kui̱c ɛmɛ a puɔr. Puɔr ɛ ja̱ wi̱i̱. Ɛn pan tëëkɛ ruac mi cä la tëëkɛ wec mi la cual i̱ Thia Jak Jak Can. Mi te kam wec in cual i̱ Kuany Lɔw kɛnɛ Gur Biey. Ca yieth ɛ te mɛn ɛ kɔn. Ci kɛn lat pan wä mi cia nhɔk dee yɛn ɛ moc pi̱u mi cual i̱ ŋa̱t mi yɔk yɔk ɛn a la yɔk kɛn ɛn. Ram bi kulɛ jiɛn ɛ gua̱a̱m kä kɔn ɛ gat dɛɛŋ ni lo̱k dɛɛŋ jɛn bɛ wä bɛ kulɛ wä thur mi cɛ wä thur ben kä la video gua̱a̱ cɛ thur thin banɛ bɛ nɛn kɔn diaal. Mi ji̱ ram go̱o̱r luäk. Mi ji̱ ram dee nɛ kɔn ɛ tɔ̱ dee kɛ luäk. Mi dee kɔn luäk bä dee kɔn juɔt te rɛl ni dee te rɛl kɛ cu wä pur dee wä pur kɛ wä te rɛl ɛ wa jur ɛ yio̱w ti ki̱n jɛn ŋuan kärɔɔdiɛn. Kɛ gua̱a̱m mi di̱t dee kɔn nyɔk lil ɛ gua̱a̱m mi di̱t ki̱n jɛn bädäk bir. Ki̱n jɛn bädäk bir ɛ kɛn däk gua̱a̱m ɛ kɛɛliw dee kɛn ɛ cu puɔ̱r kä wä nɛy kɛ mi pi̱i̱n nɛy ɛ. Ɛn juɔl ɛn ɛmɔ kɛɛliw nɛy cu la luäŋ kɛ ɣöö cɛ ti jiɛn di̱t diaal kɛn ŋun diaal cɛ kɛ woc ɛ gua̱a̱m ɛn. Dee nɛy cu la luäŋ i̱ thaar mi kuɔth na luäk dee kɛ cu da̱a̱k. Ram ɛ cualɛ, ram ɛ cualɛ kä kɛn nɛy diaal tɔnɔ kɛn wä raan kɛɛliw dhɔr raan kɛɛliw ci dak ɛ cä ben ɛ gua̱a̱m ɛn. Ram ɛ cualɛ, ram ɛ cualɛ dee cu jek kɛ lɛl ni jɛ la ma cu ruɔ̱p. Ɛn ɛmɔ ci cu ŋuk thi̱n nyin tin gɔw. Dee lar wä mɛ dan ciɛ mari car mɛ ben wi̱i̱ mɛ nuɛrɛ. Nyin nuɛrɛ gɔw rɛ te kä America. Tin te kä Canada. Tin te kä Australia. Tin te kä Europe. Tin te kä Africa kɛɛliw cukɛ car ɛmɔ car ni ɣöö bikɛ dhɔl nuɛri bi kɛn ɛ puɔr kaŋ mëë ci dhɔda. Cua kaŋ mi di̱t cua pur kaŋ mi känɛ mɛnɛ ni jɛ. Bɛ la ŋu bɛ la future kä gaat kɔn. 2025 mi dhɔran dak ca dhɔran bäkɛ kɛmɛ kɔn li ci ni diaal guɔ. Ni diaal la kua̱r wecɛ mɛmɛ cual ma taarä kä wecɛ mɛmɛ cual ŋa̱t mi ni cua ni lep duel gɔr mi di̱t free. Cu manä kɔ tëë thɔŋ mi kɛn gua̱n kɔ cukɛ ŋuk lɛl cukɛ bɔŋ kɔ cukɛ ŋa kɔk. Gan mi thil bok cuɛ bok cuɛ jek, gan mi thil galam cuɛ galam cuɛ jek, gan mi thil ciön mi dee gɔr cua yio̱w dee gɔr yɛ piny cua cu jek ɛ gua̱mänä. Kuanɛ gɔɔydɛ lɛ nɛn. Nyɛrɛ gɔw kuanɛ gɔɔydɛ lɛ nɛn. Kä kuanɛ kɛkdɛ lɛ nɛn cuɔmdɛ. Kä gaat tɔ̱ koc cikɛ nɔ pa̱r wi̱i̱d. Ɛn ɛ rɛ mal mɛ a wi̱i̱ kä kɔn diaal jɛn go̱o̱dɛ bä lat kɔn gaat kɔn ci päk. Kiɛ duŋ duel gɔrä. Duŋ ni wä ti tɛr. A cäŋ nɛn ma mual diaal nyimaar gurɛ jak kä Gambɛl. Mi te cɔwrɛ mi ti kui̱ kumɛ kiɛ ti kui̱ kumɛ cɛ dee gɔr bɛ dhɔrɛ duŋ ciök lan ni jɛ bɛ thuɔk. Cɛ dee gɔr bɛ dhɔrɛ bi duŋ ciök. Kä cäŋ nɛ puɔ̱ny gat ni mi kul dam ŋän ca wut. Mi jɛ nhɔk ni kum mi näk dɔrä. Diɛkɛ tɛm raar i̱ tɛk gat ci kɛn dhɔrɛ dee duŋ ciök. Ɛn puɔ̱ny ni mama mual diaal dɔ̱ŋ raan lar ɣöö mama mual diaal lar jiɛ kuec cɛ ben kä Europe. Ɛn mëë ta̱a̱ kä Africa ba ti di nyit Africa diaal. Dhɔn ɛn tekä ti cɔwkiɛn kä mɛr kä ŋa̱t kä kumɛ wut ɛmɛ cual i̱ jäŋ a tëë näk nuɛri. Cä nɛ wä muaŋ kä. Cän muɔŋ kɛ nɔ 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 nɔ. Cä nɛ wä dhɔr i̱ wa̱i̱ lan mɔŋ. Kualɛ muɔ̱k ni ɣöö cɔwdun ni kɛ nɛy ɛn kiɛ kualɛ muɔ̱k ni ɣöö ji̱. Kä da̱rɛ cuc mi di̱i̱t. Cɛn muɔ̱ŋ kä. Ɛ cäŋ ca duɔl la dee la ja̱ yiëë nyamar cɛn bi cop. Kɛ ŋa̱c jɛ cä däk mi̱th yio̱w cɛn. Ɛ bä lɔ tɛ rial mi wa gɔn mi ba̱r ɛ gaat kɛ dɔ̱ŋ dee ben kɛ bä thuan ŋu cä dee lat. Mɛ ta̱a̱ kä Africa kan ben ɛn caŋ ni Adith kɛ run wäl te wi̱c. Kan mɔ dhori kɛn. Kä tɛ ka Adith kɛ nɛy kɛn. Ɛ te nɛy ni kuäär bä kɔn cieŋ waŋ ɛ ciɛk mi te kä kum. Kä kan mɔ dhɔrɛ. La pan ni kɛ diaal ɛ dee gua̱c kɛn wi̱cdɛ. Tëkdä mi Kuoth a ka̱mɛ ni mɛ ta̱rɛ can dä mɛ cuɔ̱c mɛ mɛ ben ro̱l mɛnɛ. Ɛn ɣöö mi cuɔ̱c a cuɔ̱c a kɛɛl kɛ dɔ̱rä. Kä mi riaŋ a riaŋ a kɛɛl kɛ dɔ̱rä. Nyɛ la dee latdä. Gɔaa lɔ̱ŋ Nuäärä kä tin gɔw kuäär malä puɔth jiɛ. Yɛn ɛ diaal i̱ ben kä group mɛnɛ. Duŋni ɣöö ba riɛk rɔɔdu kɛɛl. Yɛn nyiäk kä diaal in gɔw rɔ tekɛ group ni ti kɔn group ni kɔn diaal canɛ kɛ lɛp. Canɛ tɛn ni kɔn duec kä ɣɔw bɛ̈ŋ ni kɔn ti kɔn ka lät thi̱n. Cäŋ kɛl mɔ kɔn ŋa̱c ɣöö ya pay bärɔw banɛ tuk ɛn ɣöö gaat i̱ ca kɛ gua̱r piny duel gɔ̱rä. Ɛn la lat yɛn i̱ ciaŋ ɛn ɣöö gaat kä can ca rɔ moc kɛ mi cɔal i̱ WhatsApp kɔn i̱ diaal i̱ lɛp kɛ group ni. Ma rɔ̱dan kɛ WhatsApp kɛl ba ŋa̱c jɛn ɣöö mama mual diaal kä man män wä diaal kui̱ döör cɛ ŋu jek päŋ ɛn cɛ jek ɛ päŋ ɛn diɛn. Kä päŋ ɛn cɛ jek gua̱a̱k guur kä dukur thi̱n ɛ päŋ ɛn diɛn kä ji̱n ŋa̱c cɛ päŋ ɛn diɛn cɛ jek. I̱ yɔn ɛmɔ mɔ kɔn WhatsApp kɛl gaat kä ba mi di̱t lɔ̱ŋ. Mɛ cä lat kɛ nyan jɛn ɛn te cal i̱ ciöl kɔn gat in Galuk. Galuk ɛ lar ni wä kɔn mëë rɔ rɔl guk kä group kɛl kɔn ɛ diaal in tekɛ group ni ti ca lɛp. Kɔn gan wärä nɛ kuɔth nhial cäŋ bi kɔn lɛ bɛ la million ni kɛn group ni. Ɛ kɛl mi gua̱a̱k kuɔr ram mɛ a cɛl kä group mɛni bɛ wä te kä group ŋak. Ram mi cɛl kä group ŋak ba wä ji̱ kä group ŋak in dɔ̱diɛn. Ɛ jɛ lat dämɛ ku la gɔɔydɛ. Jɛn a kɔn anɛn ɔ ko̱r mi cɛ tuɔɔk la ram ma wä kɛ tuŋdɛ mi cɛ jɛ cɛn bɛ wä gua̱a̱k ko̱r kɛ jɛ. Jɛ lat bi kɔn lat bi mɛ ni group ni kɔn diaal ti nhɔakä kɛ lɔ̱ŋ ɛn ma mi mual diaal. Ɛn ɣöö canɛ ben kɛ kɛ duŋni ɣöö min mi la car ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö canɛ ben kä kɛl. Canɛ ben kä kɛl ɛ ji̱n kuäär kä group mi ti cin. Duŋni ɣöö banɛ kä kɛl. Ɛn ɣöö mi ci kɔn ji̱ ɣöö dhɔn ɣöö rɔ ben kɛl nyit canɛ lɛ mec ɣɔn. Kɛ ɣöö cɛ ku nyan kä gat i̱ ci kɛn ɛ luäŋ. A ci lɛ nyan kä man ɛ dap ɛ di nyɛr ɛn gɔw. A ci lɛ nyan kä kɔn kɔn ɛ di cɔal ɛ man ɛ dap ɛ nɛy di kuɔn da̱a̱n lɛ dap. A ku ben la mi cak cak. WhatsApp ni kɔn diaal kuanɛ kɛ rol. I̱ yɔp bi ram i̱ cua bä kɛ cär kɛ dee gɔw kɛ dee kɔn mɛn ɛ cär gɔw ɛlɔ. Ɛ ɣän ci ti̱ti̱ jek kɛ nyiɛ maar cikɛ te diɛn duan kɛn tin. Ɛ ŋak ci ti̱ti̱ cikɛ jek. Ciɛn tëë group ni ŋa̱c jɛ lɔ̱ŋ ɛ dɔ̱ŋ tëë tha̱a̱ŋ group ni kuecä. Ala group ɛ ka̱p kɛ nyaatdä ni yom diɛŋ. Group ɛ ka̱p kɛ cɛɛr ɛ ga̱a̱c. Group ɛ ka̱p kɛ nyɛ ɛ röt ɛ nyaarɛɛt. Group ɛ ka̱p kɛ mɛrɛ riɛk. Kɛ group ɛ ka̱p kɛ ŋa mi dɔ̱diɛn. I̱ yɔ mi ci wi̱r ruec i̱ yɔ röt a cɛn ɛ mi ti kɛl ɛ ŋän ɛ gua̱a̱m ɛ ni nyaatdä mi ni mama mual diaal dɔ̱k. Kɛ group ɛ ka̱p kɛ mama dun mual diaal. La cɛn ɛ mi ti kɔn group ni dhieec. Kɛ bia kɛl mɛn weri mi a pay lɛmni ɛn kuecä gua̱ndɛ cɛ ram ɛ kɛpɛ cɛ rɛ mi te kɔn group ba kɛl. Kɛn group ba kɛl ɛ tɔ dee kɔn mec ben gua̱a̱k kɛl ɛ nyɛr ɛŋɔ. Dee kɔn mec ben gua̱a̱k kɛl. WhatsApp ni kɔn dee kɔn ka̱n dee kɔn yua cɛr kɛ cɛr ɛ gɔw. Ji̱n ŋak ɛ kuc group bi wä jiök inɛnɛ. Nyiɛ guɔ̱t ɛ gɔw bi cu ben biɛ cu bä lar kua̱r kun rɛy kuäärä ba cu wä liŋ a ji̱t America mi ba liŋ kä Canada, liŋ jɛ kä Australia, liŋ jɛ kä Europe. Ku kɛn group ni kɔn diaal tɔ̱ ci nɛn rɔ guɛl cin kɔn diaal thi̱n. Ca kɔn lia̱a̱ bi nɛnɛ. Lɛ nɛy cin kɔn diaal. I̱ yɔ mi tiɛ group mi cä pa̱t wee i̱ yɔ a bi. Tiɛ group dan i̱ gua̱a̱m mi ca lɛp i̱ gua̱a̱m mani i̱ nyimandan i̱ nya kua̱c dakta mi. Kä mɛn i̱ cual i̱ mɛn cieŋ gua̱a̱m bi cieŋdiɛn kulɛ ben bä ku bɛ lat yɛ gua̱a̱ ci yiëë kä pal piny ɛ diɔl ɛn. Kɛ diɔl ɛn thilɛ lat. Ɛ bɛl kuan kɔn kɔk kɛ kɛn ciɛ kɔk ɛ bɛl kɛn nyit ɛ dɔ̱nä. Ciɛ kɔk ɛ bɛl ɛ gua̱a̱ bɛl gɔw ri ci kɛn kɛ kɔk di guäl kɛ nɛ kɔn kä ma ta̱a̱. Cɛ ri mɛ a lat mɛ dan community Gaa-jaak mɛn Gaa-jaak tëë ci rɔ thol tëë ci wä. Cɛ ri mɛ ca lat nyimandan thɛrɛ ga̱a̱c tëë ci rɔ thol tëë ci wä. Kɛn group tɔ̱ dɔ̱ banɛ kɛɛl kɛ thɛrɛ ga̱a̱c ni lat mi cɛ lat ciɛ mɛ dan ɛ la wek kɛ ben kä man mɛn wä diaal kui̱ döör. Bɛ ŋä ben jiö mama mual diaal cɛn ɛmɛ cɛ lat. Bi ni bi kɔn video ni kiɛn ɛn kɔn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal tɛɛrɛ nyaadä Kuɔth Nhial Kuɔth ji̱n ɛ ji̱ moc ɛ pual pa̱ny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ cäŋ ni ɛ tetdä mëë ca rɛn nyaadä. Bi kuäär Yecu Kritho bɛ miɛt ɛ cua mɔni bɛ jakä puɔl cä rɔ bi nyɔk ɛ bɛc kɛ ciöt Kuɔth Nhial kɛnɛ ciöt do̱ran kɔn ɛ ri cua lä Nuääri. Kɛ ɣöö ji̱n ci cuɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö bi do̱ru biɛl ɛ däkä. Ci cuɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɣöö bi do̱ru biɛl ɛ däkä yɛn ɛ nyan ni nyamat ga̱a̱c ciɛr. Ciɛ ma̱a̱ri jɛn ɛ go̱o̱r do̱rɛ mi cär kɛn mɔni. Ɛn ɣöö kuanɛ rɔ̱dan support. Ciɛ mɛ ci cup kɛn bɛl ɛ cäŋ ɛ dee cia naŋ. Ɛ kɛn mi gua̱a̱. Ciɛ mɛ cup bɛl ɛ naŋ ɛ yom diɛŋ. Ɛ kɛn mi gua̱a̱. Ciɛ mɛ bɛl ɛ nyɔk ɛ naŋ ɛ nyit community Gaa-jaak bä. Ɛ kɛn mi gua̱a̱ bä lɔ̱ŋ. Ɛ kɛn mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ rɛy döör. Yɛn nyit gaat kä lät yɛn ɛlɔ̱ŋ. Jɛ la lar ɛn mam mual diaal ɣöö la rɔɔda liak ɛ köön man nyiɛɛr. Ɛn ta̱a̱ kɛ nyɛr nyiɛ duɔ̱ɔ̱r mi cä lo̱ŋ ɛ Facebook ɛn ɛ nyiäkä diaal kɛn te gägädä. Kööp bikɛ gaat manikiɛn ala Nyabo̱r Yɔam dee in bo̱r bɔy pak kööp bi kɛn ŋa̱l ɛ guil kɛ pɛth. Ɛn tɛth lɔcdä bä gat ni gat mac ɛ cualɛ pa̱r gat mac. Cualɛ pa̱r gat mac, pa̱r gat mac gat ɛ tɛth lɔcdä ji̱ lɔ̱ŋ kä pa̱n gat. Ko̱r wä bä ni kɔn rɔ kɔn ni duan nɛy kɛ mi ca kɛ jek nɛn ɛ ciɛ mar pa̱r la ŋa̱c jɛ kɛ mac ci. Kä bɛ jek kä group dan kɔn man mɛn wä diaal kui̱dɛ. Bɛ lat wä ma man ni a cɛ lɔcdä tɛth ci nyin kun cikɛ cop kä nɛy. Pa̱r gat mac gat dee Kuɔth Nhial ɛ ji̱ puɔth ɛ kui̱dɛ ran kɔn wä rat te kɛɛl kɛ ji̱. Wër kɛ wä nhiam. Ɛ jɛn la guam mi cär kɛ nɔmɔni. Ɛn dee gat dee bä ni kuaŋ bä dee la tɛl luaac. Kuaŋ Tut Köör kɛ ɣöö cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nɛy. Ala mi ci nɛy jiök kuaŋ gat dee ci nyin kɛ cop mi nɛy jak ca lat dee ŋu. Mi nɛy nɛn ni jɛ mi cɛ wä yar nɛn nɛn rɛy wecɛ mɛ cɛ com ni thi̱n. Bi kuän mal ji̱ moc kɛ pual pua̱ny kɛ dee mɛn family du. Mi la päl la duk kɛ ɣöö ji̱n bi wä kɛ ɣöö bi do̱r ɣöö bi ɛ wä luäk. Ɛ Kuoth Nhial ɛ curi la ciaŋ cuŋni. Kä dee gat ni gat mac bä dee la tɛ̈th luaac kɛ ɣöö mi tëë mi cɛ liŋ bä thɔŋ mi bɛ bä la nɛy kɛ ɣöö gat mac jakä di̱th. Bɛ bä lar ɣöö tämɛ ciɛ maari ɣän nɛ kɔn cikɛ bakɛ mal cäkɛ jäk. Gat mac bɛ kuäär mal ɛ ji̱ puɔth ɛ gatdä kä ben ni tääk ɣöö bä bɛ rɛp nhɔk do̱r ce̱tkɛ mi ci nɛy nyuɔ̱th nhök. Kä bi nɛy ben cum yɛn ma manä kɛ yɛn män ti gɔw wä cia ti gɔw la̱t kä nɛy rɛ gaat kä diaal raan a go̱r ɣöö bäŋä ben yɔt kä bäŋä lɛ cum ɣän ma ma mual diaal. Ɛn ɣöö ma ma mual diaal lɔcda tɛth kɔn wuni nuääri ji̱n wer kɛ wä nhiam. Ciɛ mari kɛl mi gua̱a̱ lɔ̱ŋ dhɔran kɔn i̱ ti cɔal i̱ nuääri. Cäŋ cien ciötkun cɛn bi lɔ̱ŋ ɛ cɔl i̱ ɛ gua̱a̱ mɛn ɛ Kuoth Nhial ŋäci yɛn ɛ kɛl kɛɛli. Ɛn ɣöö yɛn ti lɔcdun kɛ nhök duur ŋäci yɛn ɛ kɛl kɛɛli. Duundɛ ɣöö cuanɛ pet wi̱i̱c ɛn ɣöö duel gɔ̱rä cɛ cak kɛ ɣöö ba lɛp kɛ rɔ kɔn pay ba kɛl tämɛni. Mi ti kɛ yio̱k kɛ da̱ŋ wäl raan Kuɔth dänh kɛ kä bɛn. Yɔn yɛ kä bi ka̱m bɛŋ a ka̱n. Ala lɛl ni kɛ pa̱ny ciɛ yio̱k kuan kɛ yio̱k kuan kɔn thul yɛn te a gɔlä. Tɔ̱ guɛ yio̱k da̱ŋ wäl tɔ̱ mi wä pɛn kä pay bärɔw ba duel gɔ̱rä ba tok gaat ba kä tok duel gɔ̱rä. Duundɛ ɣöö ji̱n kuäärä te kä matar. A gat cä pek a gua̱a̱r. I̱ kɛ ɣöö ci ciö naath i̱ cikɛ thɛɛk. Riɛk mi cɛ tuɔɔk la bäni yɛn kä nɛɛkun. Ji̱ ram mi käp duel gɔ̱rä kä matar dee läŋ ni ji̱ kɛ ciöt raan kɔn nuäärä. Ci nɛy rɔ bar yɛ yɛn kumɛ Ethiopia. A gaat kɔ ci pek a ci kɛn gɔ̱a̱r. Kä cu mɛt ɛ la ni̱em man te kä kɛmni. Kuot te thar pa̱a̱m ti kä Kulɛ ti kä Jubɛ liŋ ma thiec mama mual diaal. Ɛ la kɔn cuarɛ jakä busy. Busy ni kɛ ti cuarɛ jakä kä nɛy ti busy ni kɛ lät. Köl kɔn lät kɔn ɛ ta̱k put ni lät kɔn ɛ gua̱p buni. Ɛ la kɔn nyuɔ̱n ɛ dho̱ri kɔn ko̱ri kɛ di̱t mɛ cɛ kɔn jek jɛn go̱rɛ ca̱r mi di̱t ɛ nɛ Kuɔth. Yɛn bia nyuur yɛn mɛ nuɔ̱t rɔ bia rɔ muc kɛ group mi cual man mɛ nuɔ̱t diaal ɛ kui̱ duur mɛ jɔ̱ɔ̱n yɛn nyi te thar pa̱a̱m. Mi cia nhɔk group dan ɛmɛ mɛ lɛ nɛy mɛ kɔn mɛ nuɛr diaal kuɛ wä cin. Ram mi cia nhɔk kuɛ jɔny cakɔ welcome. I̱ yɔ mi cia lɛn nɔmɔ nyi dee go̱rɛ cɛ rɛ gɔr bia ca rɛydɛ. Ɛŋa gui yɛn ɛmɔ ni a dak tetdɛ. Ɛŋa ci tetdɛ dak ɔni. Gaat tin gui yɛn ɛ cuc raan ci raan thil cɔw ci raan family dee cɛ luth kɛɛliw. Go̱rɛ ɣöö bi yɛn kɛ lɛn a com bia rɔ jak kä team nɛ Kuɔth. Guɛn nɛ kɔn ɛ cuc kä kɛmni. Kä guic i̱ ɣöö gaat wä kɛ duel gɔ̱rä kiɛ ci gaat wä duel gɔ̱rä. Dhɔran a ci te ni jɛn kɛ gaat cual kɛn ɣöö gatdan i̱ duel gɔ̱rä lo̱k ɛn la puɔc ɛlɔ̱ŋ ɣöö la ran ɛ i̱ gatdä mɛ dan i̱ cɛŋ kä dhal. Gatdu dee ji̱ dhal ci gat puɔ̱ny nɛ man gatdä jɛ la kuoth ɔ. Cäŋ. Ko̱ ciek ɛ li̱w ciɛ mari ciek. Gat ci te ni jɛn kɛ juey ŋäc ciek ɛ gat ci paŋ yɛn ɣöö duel gɔ̱rä ŋäc ciek ɛ. Cäŋ mɛ kɔn business kɛ la ro̱l mɛni. Ŋäc ciek ɛ. Gör ɣöö gua̱n kɔn diaal kä te kä gaat kɔn nyiti. Mi ti thar pam gua̱n kɔn kä te kä gaat kɔn. Ala yɛn bä mi cia jɛn wä yɛn kuany kɛ tɔ̱. Ala tɔ̱ kä ca kuany yɛn bi cu dunh wi̱c naath kuny tɔ̱. Kɛ ŋäc yɛn a ti yɛn kɛ riɛk bär bär te ni gäk gädun. Ko kɛn bä kɛn cua päri yɛ kä kɛ mɛc. Ala wä la bä wä kueny kä tiek kɛ wec. Ni kɛn jɛn a gɔ̱ ti gɔ̱ ti kɔn mi ku yɛn ɛ wec ti dɔr mi cɛ lɛl jɛn a gɔ̱ la kan nöŋ bi ben kööt bi kä ŋa̱l a jɔk bi ben kööt bi kä ben kööt bi kä kööt bi kä kööt bi kä kööt a gua̱a̱ man a jɔk duëël. Yɔ mi ci kööt bi thal kɛ ala wä kua wur mi dit kua päl kä mi nɔ diɛn bɛ yɛn muni ti dit. Ala mɛn mi wä kɛ rup wä kɛn kuany kɛ tɔŋ dee gurɔ dee yɛn a jäl kɛɛl kɛ mɛn kun. Ɛ cum cum ni jɛ yɛn yɛn ɛ diaal te kä kɛpni. Lia̱a̱ ciɛ mari ciɛ wä ja̱l. Kä cieŋ dee cua bak la mɛn kun cua nakä. Ala go̱rɛ ɣöö mi wä mɛn wä kɛn kuany kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Mɛ yɛn mi la ba wiak kɛɛl kɛ mɛn wut la guic kɛ waŋ mi bɛr. Ɛn mɛri nɛy kä di̱mɛ. A lat yɛ gaat kä kɛ dee kueny kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn mama mual diaal thilɛ ciek kä pär ŋä a dual. Ala mi kueny mi cä kuany cä ŋɛr kɛ duun ɛn kiɛ kuaŋ ŋɛr duun la ŋɛr kä wi̱ni tëë cuŋä bä liɛ kui̱ny bä liɛ kui̱ny. Ɛŋän ŋal thurman la ka kɔn nɛn ŋän. jɛn gua̱n a lo̱k ŋer mi thap thap ɛ la go̱o̱r ɛ ɣöö mi cä thuɔ̱k kɛ ŋer ɛ la dui̱rä ben cu yiɛn bä la rɔ yɛn rɔ kap bä jiɛn. Bi nɛy diaal kulɛ pɛk. Bä wä bä jiɛn tämɛ jɛn bä tuk kä ji̱n i̱ tuŋ thua̱c cä bä thuɔ̱k ni wän bä jiɛn. Diɛ kam ni mɔ gaat ken ɣöö ji̱n mi ci wä rɛy duɔ̱ɔ̱p wi̱cdɛ wä la te cuŋä. Kɛ ɣöö kɔn pi̱c te da̱a̱n dakɛ. Thil di kɔk tɔ̱. Thil di kɔk juaac. Ɛ dɔ̱ŋ di wä ju kuany bä kɛ dɔ̱ŋ di rial di lɛ ben kɔk mi la̱a̱k bä. Di yɛ lat mi cärkɛ nɔmɔni. Duundɛ ɣöö Kuoth Nhial cɛ lar ɣöö jɛn la jal luäk kɛ ŋun la jal luäk kɛ ga̱ŋ. Luäk kɛ Kuoth an kɛ ga̱ŋ gaatkä. Tëk ran gɔaa yɛn wuni diaal in te kä kɛm dee lat yɛn ɛmɛn liɛŋɛ jɛ. Ɛn ɣöö mɛn wä kɛn kuany kɛ tɔŋ ciɛ mal la ba wiak yɛn jɛ liɛŋɛ bieth kɛn ŋuni. Wut puɔ̱ny yɛn kɛɛl jɛn ɛ ley rɔɔda bar kɛ jɛ. Puɔ̱ny ɛ ɣöö kɛɛl jɛn puɔ̱ny ɛ kä rɔɔdɛ kɛn ɛ kɔn ni tɛɛr. Ala wä la ba ta̱a̱ nyuur bia guic. Cieŋ ci cu nɛn duɔ̱ɔ̱r bä yɔp cu mɛn a ti bar rɔɔdun. Dee mɛn rɔ cu bar. A guɔm bä cieŋ ca yɛ duac mac bä dee cu jɛ guɔc cia tuɔk ni kɛ wuɔ̱ɔ̱r kä na cär dhɛ lɔ̱ŋ ciɛ mat mi na däŋ rɛy duaar mi di̱i̱t. Kɛ kɔn dee ji̱ tɛɛr ŋuan lɔ̱ŋ ti ci rɔt jiɛc do̱r mi cual i̱ nuäär. Ɛn ɛ kuɛr mal a puɔth yɛ wec gua̱a̱r. Ɛ jɛn ɛ göörä kä cuɔm rɔɔdun gat ɛ kä gɔ̱r kä kɛmni. Kön ɛmɛ riɛk ram kän ɛ gua̱a̱k köör a gɔ̱r. Inɔtɔ. Ɛ duel gɔ̱r ɛ da̱a̱ lɛt ɛ wecda cɛ lɛth ɛlɔ̱ŋ. Ɛ duel gɔ̱r da̱a̱ cupɛ. Ɛ Kuoth Nhial te kɛɛl kɛ yɛ. Ɛ kɛn com di göörä bi ben com ɛn ɣöö nyiee kä tin gɔw. Ɛ duel gɔ̱r ɛ gan wala ci päk wi̱cdan a ti cuŋä kɛ gaat kɔn tin ci ben gua̱a̱th mɔ kä Matar. Kɛ nɛy di ci lɛ puɔ̱t bä cuŋä kä kööp ɛ thɔ̱ŋ mini. Wi̱cdan a ti cuŋä kä kɛ a cɛl gan päk ɛ duel gɔ̱r kä göörä jɛn ɛ ŋu ma ci ruɔ̱p in go̱o̱r kɛnɛ canɛ piɛth kɛ kak mɔni. Ɛ kɛn ɛ wä puɔ̱r kä göörä kɛ gua̱a̱th pi̱i̱ni. Duundɛ ɣöö kä kuan wä thur yɛ mi cakɛ thur banɛ kulɛ bä nɛn kuɛ do̱ran te kɛɛl kɛ yɛ. Nhakɛ yɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhakɛ yɛ ciöt kɔn nhial in pal kɔnɛ. Ɛn mama dun mual diaal.